Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha Sentru Instrusaun Komandante Nicolau Lobato Metinaro, Dili, hodi atualiza ba ita-boot sira relasiona ho ezersísiu Harii Hamutuk tinan 2025, ne'ebé kompostu husi FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Forsa Australianu, Forsa husi Estadus Unidus Amérika, Forsa Japaun no mós Nova Zelándia. Objetivu husi ezersísiu Harii Hamutuk ne'e maka atu estabelese no hametin kooperasaun entre FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste no mós membru forsa sira husi nasaun haat ne'ebé ohin ha'u temi. Nune'e bele hadi'a koñesimentu no kapasidade sira hodi sai forsa defeza ne'ebé efikás, dezenvolvimentu infraestrutura no iha área seluk tan. Objetivu ka importánsia husi ezersísiu Harii Hamutuk ne'e ida maka atu reforsa parseria militár entre FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste no mós nasaun membru liután ho objetivu atu hasoru dezafiu no ameasa rejionál. Aleinde ida-ne'e, dezenvolvimentu kapasidade maka ezersísiu ne'e hanorin membru F-FDTL atu tau matan ba intervensaun ba servisu sosiál, troka esperiénsia hanesan oportunidade di'ak ba FALINTIL Forsa Defeza hodi halo, hodi troka esperiénsia forsa defeza husi nasaun seluk. Ezersísiu sira hanesan ne'e hetan benefísiu hodi dezenvolve no hadi'a infraestrutura FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste. Aleinde ne'e, atividade sosiál seluk maka ezersísiu Harii Hamutuk ho fó biban ba FALINTIL F-FDTL atu halo servisu komún ba dezenvolvimentu sosiál. Ikusliu bele envolve atividade konstrusaun ba ekipamentus no dezenvolvimentu infraestrutura ba FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste. Maluk sira, formasaun ka ezersísiu Harii Hamutuk ne'e sei hala'o durante fulan ida iha Timor-Leste, ne'ebé ohin abertura diretamente husi Brigadeiru Jenerál José da Costa Triggs, hanesan Xefe Estadu Maiór Forsa Armadas Timor-Leste. Tanba ne'e maluk sira, mai ita akompaña hamutuk. O formasaun sira-ne'e sira bele bá koopera, bá hatene mo rai ne'ebé-ne'ebé de'it, liuliu ezersísiu Harii Hamutuk ohin Austrália, Nova Zelándia sira-ne'e repra, ambiente sira saida ne'ebé sira aprende iha liur, bele mai adapta ba tuir ita-nia realidade ne'e kedua. Ketiga maka sira aprende oinsá maka em termos de enjeñaria ninia, por ezemplu, halo uma, halo design, halo buat hotu-hotu, sira ohin loron ne'e bele hatene, i ohin loron tuir buat ne'ebé ha'u apresia husi Estadu Governu, projetu sira ne'ebé enjeñaria halo iha fatin-fatin ne'e, tuir governu ita-nia Estadu ninia apresiasaun ne'e kualidade di'ak, ida-ne'e mak sei ha'u bangkat ba ida-ne'e. Husi rezultadu ezersísiu Harii Hamutuk ne'e, benefísiu lubuk ida mak ita hetan. Karik ba Timor-Leste preferénsia ida ne'ebé mak ita presiza atu foka liután nune'e bele dezenvolve ita-nia forsa sira-nia kapasidade? Ohin loron ita haree, ohin loron ita akompaña funu be mania rai ne'ebá ne'e, agora ne'e la'ós buat ida be hanesan uluk ami ai-laran be la tun la sa'e. Mas agora ne'e ema iha de'it kuartu laran buti de'it, oh, buat ne'e bakala ba tarutu ka nakfera tiha iha fatin seluk. Ai, ne'e buat ida ke rekursu umanu ne'e la'ós ita aprende tiha ona horisehik be ita dehan ita matenek tiha ona, lae. Buat ida ita-nia profisionalizmu, konseitu ida be ami lansa foin daudauk iha aniversáriu tinan 50 ba FALINTIL nian maka profisionalizmu, modernizasaun ne'ebé buat ne'e sei aprende nafatin. Biar ita hatene buat ne'ebé ita aprende horisehik horibainrua, maibé ita tenke mós prevene, tenke aprende para buat ne'ebé atu mosu aban-bainrua ne'e. Ba tinan ida-ne'e ezersísiu Harii Hamutuk foku ba área enjeñaria de'it ka ho konstrusaun sira? Liuliu ba, iha prátiku liuliu ba ezersísiu Harii Hamutuk konstrusaun vertikál balun iha Baucau, ami la fokus liu ba atividades ba munisípius ninian, maibé ami fokus liu ba atividades interna iha komponentes Baucau, ne'e, i komponente navál nian. Ne'e ba fulan ida? Ba fulan ida de'it. Fulan ida de'it. Forsa na'in hira mak sei partisipa iha formasaun? Husi FALINTIL F-FDTL 117, husi Austrália ninian 93, 90 e tal, husi Nova Zelándia na'in hitu, husi Amérika na'in haat ka lima, Japaun na'in lima. Ba tinan oin, karik ezersísiu ida-ne'e, ba tinan oin Timor-Leste hakarak atu habelar liu iha área saida? Buat ne'ebé presiza daudaun maka imi hatene tiha ona katak ita-nia building sira, uma sira ne'ebé harii iha Baucau, harii iha agora daudaun iha sentru instrusaun, harii daudaun iha ne'ebá ne'e, lori ona tinan 20 resin. Ita seidauk iha, entaun fokus liu ne'e, liuliu ba konstrusaun halo oinsá mak halo manutensaun ba ita-nia barraka oan sira bele, para ita-nia forsa sira bele la'o kondisaun di'ak nafatin. Maluk sira, ezersísiu harii hamutuk ne'e hahú lansa ona iha tinan 2013 liubá, no oras ne'e daudaun kompleta ona tinan 12, ba tinan 2025 nian. Benefísiu lubuk ida maka Timor-Leste atinje ona ka hetan ona husi ezersísiu harii hamutuk ne'e maka ida maka dezenvolvimentu rekursus umanus, ida seluk maka dezenvolvimentu konstrusaun iha área enjeñaria no mós sira seluk tan. Nune'e bele kapasita di'ak liután kapasidade forsa FALINTIL, Forsa Defeza Timor-Leste nian, atu sai forsa ida ne'ebé profisionál liután iha futuru. Ne'e maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál hato'o loron di'ak i adeus.